Ay. Ahora sí voy a empezar, amor. Amor. Sí. ¿Cómo se fue esta wea? Mantén pulsado barra. Ya. Intenta hacerlo lentamente a la velocidad de la animación. Despacio, con... No. Despacio. Ya, ya. No lo puedo hacer fluido esta wea. Que el juego te pide andar despacio así como para aprovechar la animación. Ya para acá. Ya, no se ve ni una wea. Ah, para allá no, para allá no. Ah. Taca luego en este weón, míralo. Ya no puedo entrar a esa pieza. A ver. ¿Qué wea? Escucha lo que piensa tu personaje en cualquier momento manteniendo pulsado este. Ducha. A ver qué pasa. Será mejor que me pegue una ducha y me vista antes de ir abajo. Interesante, ¿eh? Entonces. A ver, pausa. ¿Con cuál se pausa esta wea? Ah, con esta, a ver. A ver. Vengo acá. Está casado. El pichula de gato. Mantén pulsado abajo, aquí esto. Me he ido de compras. Recogeré a los niños del colegio a la hora de comer y luego volveré para preparar la fiesta de cumpleaños de Jason. No trabajes demasiado, te quiero. Ay, qué lindo. Para arriba. Tengo pajarito. A ver. Devuelve de vos, conchito madre. Dijo pájaro culiao feo. No, no hay ni una wea acá. Ya la pieza donde no se puede entrar. Dibujos culiados feos. Ya, ya. Concha madre. Mira, mira, amor, mira. Pisteándola, pisteándola. Puta la wea. Otra espera, ahora sí. Pa, pa, pa. Como un champion. ¿Qué va si me equivoco? ¿Qué hago con cara weona? Ya, listo, listo. Oye, pero el culiao tiene talento en las manos. A ver. Mira la pirula, la pichula gato. Puta el ángulo culiao malo, weón.
A ver, para acá. Ah, los dos. Ah, ¿cuál? ¿Qué wea tengo que agarrar? Ahí está. Puta, me cuesta hacer esa wea. ¡Ah! Tengo que afirmar el mousepad para hacer esto. Ya, a ver, quieto. Para allá. Para abajo. ¡Ay, chucha! Oh, me corté. A ver, demasiado rápido, movimiento suave. Ya, pero el culiado sensible. Lento, lento. Ay, horror. Para arriba. Puta, el weón que se pasa la weá. Encima los pelos le desaparecen solos al weón. Ay no, eso no era. A ver. Y ahora me puedo mirar un poco el espejo, apreciarme lo guapo que soy. ¿Qué? Gira la cabeza para ver las acciones posibles. ¡Ah! ¡Se empichuló, amor! Sí, está bien. Mira, tiene fotos ahí. Tienen nuevos fotos, weón. Redonditos. Ya. Control para cambiar. Ah, bueno. Ah, no hay que vestirse. Ya, pájaro culiado. ¿Quién tiene un pájaro dentro de la casa, weón? Los pájaros se tienen afuera, po. Alta explotación animal ahí. Mal ahí el juego. Alta facha el culiado que tira. Hola, weón, reluciente. Pensamientos de personas. ¿Cómo se ven los pensamientos? Ahí está. Jardín. Hace un día genial. Quizá pueda relajarme un poco en el jardín. ¿Y para dónde está el jardín? ¿Para allá? Era con control. Ahí está. ¿Para acá el jardín? Está weón en el jardín, pues weón. Ese culiado amargado vio como a todas las familias felices y se entró. Culiado alto antisocial. Ya, a ver. Voy a explorar un poquito de esta wea. Puta, pero si el weón dijo que quería ir al jardín, pues. ¿Dónde está la cagada del jardín? Ya, ahí sí. Vamos, por fuera. Anda, para afuera, culiado porfiado. No me tira ahí. ¿Qué es? ¡Oh, espada!
¡Tiene espada! ¡Qué weá! Pasaron bien películas, culiao. No puedo subir esto. Este mi lista. No, pues weón, no, párala. ¿Qué? Ah, las dos para arriba. Qué bacán. Ya, obligo a ir dentro de la casa para ver. Tengo tiempo antes de que lleguen Grace y los niños. Lo mejor será que me ponga a trabajar. Julio ahora es trabajar. Cumpleañitos. Un autito. Media casa, pues weón. ¿Cierto? Oye, caché que se van unos pendejos de mierda enfrente de mi casa, qué weá. Mira. Mira. No están tirando ni una weá más encima, los culiados están moviendo la mano. Están haciendo así. ¿Creen que uno es weón? Ah, chucha. Ah, mierda. Culiado se está comiendo toda la casa, po. Puta, tiene mucha interacción esta weá. Me está choreando. Culiado se va a mear, ha tomado caleta, weá. Oh, puta, no me dejaron. Quería ver tele, se podía ver tele y llegó mi esposa antes de tiempo. El culiao no hizo ni una wea, dijo que iba a trabajar, no trabajó ni una mierda. Con cuidado, que me vais a tirar. Así que hoy es tu gran día, ¿eh? Ya soy un adulto. Con 10 años no eres precisamente un adulto, pero ya te queda menos. ¿Ya puedo conducir tu coche? Creo que tendrás que esperar un poco para eso. Pasado película, me está preguntando el cabro chico si puede conducir el Ethan, auto. ¿puedes Porque tiene 10 ayudarme, años. por favor? Ya voy. ¿Qué? Mantén pulsado los botones. Ah, culiado toro. Ay, este weón es un as con la espada, amor. ¿Caché que se puso a pistearla como un champion aquí? Llevan toda la mañana nerviosos. No sabes lo que me ha costado mantenerlos a raya. Y yo ¿Qué qué tal weá, tú? weón. ¿Has conseguido trabajar algo? No. La verdad es que no. Lo he intentado. Pero no acabo de rematarlo. Espero que me llegue la inspiración porque tenemos que presentar los planos al cliente el mes que viene. Mentiroso culiado, si no hizo ni una weá, se tocó el hoyo. Ay, pero la mina no habla nada. Po. Oh, caballero. Arquitectura. Ah, arquitecto este culiao.
Oh, ya tengo el estudio. Ah. ¡Papá! Otro trazo. Oye, amor, este bueno es una regla humana. Mira, mira, ven. Ah, puta, ya no la viste. Te lo perdiste. El culiado tira una línea y le sale terrible derecho. Culiado que hizo la media perspectiva. Ah, que sea bueno. Perdón, perdón, me equivoqué, compañero. Estoy dominando esta weá. Culiado machín, vamos a arreglarle más weá. Agrégale más weá. Ah, despacio, despacio, perdón, perdón. Demasiado rápido, ya entendí, despacio. Puta, pero si tiré despacio la línea. No. Despacio. Ahí está. Pero, ah. ¿Ah? Ah. Cambió caleta. ¿Termina el trabajo, Julián? Ya, se pintó hasta el dibujo, el buen eficiente. Terrible impostor, eso sí, le dice a la esposa que no. Le dice a la esposa que no tiene ningún trabajo listo y que no se pudo concentrar. Y se le mandó a alta obra de arte. ¡Ah! Alta pinturilla que hizo el culiao. Los planos van bien. Debería tenerlos terminados para el lunes. ¿Terminado? ¿Esa weá está terminada? Mira. ¿Esta weá debería ir a la esposa ahora? Tengo miles de cosas que hacer. No me va a dar tiempo a terminar antes de que lleguen los amigos de Jason. ¿Me ayudas? Debería haber platos en el armario del salón. ¿Cuál era? Ya voy a aceptar. No hay problema, yo me encargo. A ver, hay que corroborar si esto sigue. Efectivamente, sí sigue. El salón. Esa puerta se atasca todo el rato. Dale un buen golpe. ¡Cho! Ah, con los dos. ¿No le pegó, pues, weón? Eso nos lo regaló mi madre. Así que ten cuidado.
No te importa una preocupes, te mierda. aseguro que no quiero causar ningún incidente con tu madre. Oh, problema ahí. Ethan, dijiste que ibas a tener cuidado. Lo siento, la tendré tonta más cuidado. weona pesada, weón. Estoy controlando la fuerza. Pero concha tu madre. Despacito, despacito, despacito. Ah, listo. Julián le iba a tiritar la mano. Despacito. No, pero weón, tírala, weón. Ya listo. Deberían la tirado nomás para que la buena se enojara a propósito. Fea culia. Ya, qué oh. Ethan. No sé si se lo he dicho hoy, señora Mars. Pero la encuentro muy atractiva. Usted tampoco está mal, señor Mars. Oh. ¿Cómo es? Oh. Sé lo que estás pensando, Ethan. Pero este no es un buen momento. Chao. Lástima. Tengo que concentrarme en la fiesta. Le cortaron Seguiremos al agua con al esta compañero. conversación más adelante. Oh, Jason, amigo, ayuda, regalo. Elige una feña. Jason, amigos, regalo o ayuda. Ah, regalo o ayuda. Regalo, el 2. ¿Encontraste el regalo para Jason? Sí, lo recogí en la tienda esta mañana. Hemos tenido suerte, era el último que quedaba. ¿Y qué? Ya, otro. Ayuda, Jason, amigos. No, es mi hijo, parece. No tengo ni puta idea de quién es mi hijo. ¿Qué? Jason, ya, a ver, ¿dónde está Jason? Jason es el 3. Jason parece feliz. Sí. Es increíble que ya tenga 10 años. Parece que fue ayer cuando tonteábamos en la universidad. Cha. Nos hacemos viejos, Ethan. Oh. Lo tuvieron en un culión rápido en la universidad. Lo acaba de decir. ¿Te ayudo en algo? No, gracias. Cha. Ya me apaño yo. Fea culia. ¿A qué hora llegan los amigos de Jason? Sobre las 2 de la tarde. Oh, madre, espero mantener la situación bajo control. No como el año pasado. ¿Qué pasó el año pasado? ¿Y cuál es esa familia? A ver, el retoño. No, ¿qué es eso? Creí que habías comprado eso para los niños. ¡Cha! Claro, solo comprobaba que todavía funciona. Buena, man. Sí, claro. Vos la buena antipática no lo deja ser feliz. Ya, a ver, vamos a pescar una guata con los pendejos. Ya está, soy libre como el viento. Oye, 5 minutos, chicos? Después tenemos que comer, que tus amigos llegarán pronto. Vale, prometido, mamá. ¿Quién va primero? Yo primero, No, yo primero. Yo. ¡Ah! Calma, muchachos, por turnos. A combo limpio. ¡Oh! Ya, Yo primero, yo primero. No, primero yo. ya, pero es que él está de cumpleaños. Po. Vale, Jason, hagamos el helicóptero. ¿Cómo se hace esta weá? Lo voy a mandar a la mía. Casi me equivoco. ¡Ah, chucha! A ver, tú Ahora con- me toca a mí, me Oh. toca a mí. Obviamente, pues, compañero, a ver. No se va a apurar. Vale, Sound, prepárate. Allá vamos. Choca, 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 choca. Puta, no se puede chocar. Ya, vamos a ver si me equivoco. Casi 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 me equivoco.
¿Qué? Cabrón, chico anda diciendo que no, esto no ha pasado la película. Sí, enséñanos tus potentes. Vamos, Papá, demuéstranos lo fuerte que eres. Terrible Cuidado, fuerte, esperad. compañero. ¡Ah! ¡Buah! El poder de Hulk. Hasta que se caga. Ah. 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 Estás acabado. Pagarás por ¿Quiere todos pelear? tus crímenes. Malvado. ¿No? Ríndete al peñique, reza lo que sepa. Ya, quiere pelear guate. ¡Oh! Lo maté, estogazo. ¡Pah! No me ganáis, pendeja mierda. La victoria es mía. Ni cagando me ganó. ¡Fua! ¡Oh! Cortá la pierna, weón. Toma. ¡No! ¡No! Genial. ¡Oh! Me pegó el nuevo guate. ¿Qué? ¿Te ponías? ¡Oh! Lo decapité, po, Me weón. las vas a pagar. Vamos. ¡Pah! Esto va a dejar marca. ¡Ya! Escúchate atrás. Sí, Jason. Sigue. Cuidado. Yo. ¡Oh! Oh, Es vamos, fuerte el Jason. cabro chico. Sí. ¡Ay, no! ¡Oh! Lo maté. Mi hora. Ah. Lo maté, amor. Maté al cabro chico. La comida está lista. ¡Ya vamos! ¿Entráis? Le pusieron la música terrible dramática cuando se fueron a pelear. Oye, y la esposa de este weón es terrible aguafiesta. El weón se puso a jugar con un autito de juguete. Y ella dijo, ¿no que eso le compraste a los niños? Sam, Terrible hija La de comida perra. está lista. Iré a buscarlo. ¿Cierto? ¿A dónde se fue? ¿Y tengo que ir a buscarlo? ¿Y dónde está este ¿Por qué cabrón no chico? está Shaun en la mesa? No debería andar lejos. Pero si se acaba de entrar, puta, el pendejo weón tonto. Me da rabia. Cabro culiado y inútil, weón. Es uno de mis hijos. Tengo dos. Podría matarlo perfectamente. Oh, pendejo culiado, parece que mató al pájaro. Shaun. ¿Qué ocurre? Es Merlín. Está muerto. Oh, lo mató él. Está muerto. Y es culpa mía. No, no lo es, Shaun. Por Sí. supuesto que no es culpa tuya. ¿Eso es culpa del cabro chico? Daría lo que fuera para que volviese a la vida. ¿Sabes, Shaun? Hay ciertas cosas que tienen que pasar. No, fue culpa del cabro chico, estoy Que seguro. no queramos. No es justo, papá. Weón, el pájaro estaba vivo. Pasé 3 veces y el pájaro estaba vivo. El cabro chico se fue para arriba. ¡Oh! Se murió. Fue él, muerto. No es justo. Pendejo culiado, todo porque no lo tomé en brazo primero. Lo sé. Lo sé. Oh, qué conmovedora escena. Oh, los cabros chicos buenos para wear, weón. Se mueven caleta. Tienen pibi en el culo. Me gustaría echar un vistazo a unos zapatos para Shaun. ¿Puedes vigilar a Jason un momento? Prometo no tardar mucho. Claro, no hay problema. Chao, está envidioso que estamos Nos jugando. quedaremos aquí, ¿verdad, Jason? Vamos, cielo. Vámonos de puta. Esa buena, ¿qué onda? Returbia esa mina. Jason.
Oh, perdí al cabro chico. Jason. Jason. Oh, amor, perdí al cabro chico. Jason. Ven para acá, pendejo culiao. Oh, no para. Se está fugando. Jason. Amor, se me escapa el cabro chico. Jason. Ven para acá, pendejo culiao. Jason. Oye, weón, te estoy hablando. Un charchazo. Jason, no debes alejarte. Ya lo sabes. Aquí hay mucha gente. Por favor, papá, ¿me compras uno? Me encantaría tener uno. Por favor, papá, anda. De acuerdo. Oye, Vamos pendejo a culiao comprarlo. consentido se escapa y le tengo que Genial. comprar, weá. ¿Cómo te llamas, campeón? Jason, ¿Qué globo quieres, Jason? el rojo. Aquí tienes. El rojo de sangre, weón. Ahora ha explotado una bomba y vamos a morir todos. Son $2, señor. Jason, espérame. Espera a tu padre, hijo. Aquí hay Oh. demasiada gente. Págale luego, weón. ¡Ah! El pendejo se va, apúrate, págale, págale. Págale, weón. ¿Dónde? Ah, pero, amor, me está desesperando este juego. Porque tengo que pagarle a este weón y el cabro chico llega y se Es va. el cambio. Y hace el perro muerto, el culiao. No, se fue. No, se Es escapó. imposible probarse unos zapatos con tanta gente. ¿Dónde está Jason? Puta, y Estaba justo aquí llegó hace la un mamá, momento. weón. Compré un globo y al girarme había desaparecido. Desaparecido. ¿Qué quieres decir? Quédate aquí. Iré a buscarlo. Vuelvo enseguida. Puta, el pendejo culiao inútil, weón. ¡Jason! Ay, no. Jason. Amor, la música suena tensa. ¡Jason! Oh, parece que se murió de verdad. ¡Jason! Y yo estaba weando. Espérate, acá hay de weas de cabros, chicos. Ah, no, no. No. ¡Jason! Puta, el pendejo culiao. No entré de nuevo a la misma. Esa buena tiene que ver, esa buena apareció 2 veces. ¡Jason! A ver dónde podría ir el cabro chico. Ahí adentro no está. ¡Jason! ¡Jason! De haber bajado. Fijo bajo este culio. ¡Jason! Puta, el pendejo de mierda. ¡Jason! Allá va, allá va. ¡Jason! ¡Jason! No. ¡Jason! Tío, cuidado, tronco. Sale, pues tonto weón. ¡Ah! ¡Déjenme pasar! ¡Jason! Está allá, pues weón. ¡Jason! Tío, mira por dónde vas. ¡Jason! ¡Oh! Ese, ahí está Jason. Oye, acá está el Me pendejo, tenías muy weón. asustado. ¡Ese no es! Conchetumare. ¡Ahí está, cabrón chico! ¡Corre, corre, corre, corre! ¡Jason! Ya, pero si está ahí nomás, no te alterís. ¡Jason! ¿Qué pasó? ¡Jason! ¡No! Estaba ahí recién. ¡Mierda! ¡Jason! Papá, No, pendejo culiao que cruzó con la. ¡No! ¡No! Oh, conchetumare, pegó el giro argumental esta weá, amor. ¡Jason!
Atropellaron al pendejo. El pendejo culiao weonado cruzó la calle, tiene 10 años. Culiao de poco coeficiente intelectual, weón. Oh, pero no debería por qué haberlo atropellado si el papá puso la espalda. De hecho, alta tortícolis con la que quedó el papá con esa weá. Weá fuerte.